Ahejáta peẽme ko'ã ñe'ẽ akytãmi ñande rete rehegua. Voy a dejarles estas palabritas sueltas sobre las partes de nuestro cuerpo. Akã, cabeza. Akãrague, cabello. Nambi, oreja. Apysa, oídos. Tova, cara. Syva, frente. Tesa, ojos. Tyvyta, cejas. Topea, pestañas. Topepi, párpados. Tĩ, nariz. Tĩgua, fosas nasales. Juru, boca. Tembe, labios. Tãi, dientes. Tãimbira, encías. Kũ, lengua. Ahy'o, garganta. Tañykã, mandíbula. Ajúra, cuello. Juan Ramón Fariña, Guarani Tavarandu.